Kodhu amit karena nèka dhing tanana orèng, coma manabi ollè ridho bân laèn samacem, nèka ta' masalah. Kadhi napa hokomma ngala' mano' è tanana rèng-orèng sè ta' èpènta sabellumma? Mano'. Bâdâ èkoca'aghi napa nèka ghairu mamluk, di antarana mano' bhâr-ngabbhâr bân man-kamman bân laèn samacem. Coma mon neng-enneng è dhing orèng bârâmma. Èjellassaghi neng ka'dinto, mano' sè èkala' dâri tanana orèng ka'dinto menurut qaul sè asoh nèka dhing sè ngala'. Karena mano' nèka adâ' sè ngandi'. Tellorra apa bân laèn samacemma. Mon mano' ghi laèn bân emmas neng è tana. Pon, marè saka'dinto, menurut qaul asoh. Menurut qaul ta' asoh, nèka pagghun dhing sè andi'. Dan sè èangghuy nèka sè asoh, sè èangghuy. Mangkana dhâbuna neng è ka'dinto jelas. Coma, karena nèka tanana orèng kodhu amit. Dhâddhi ta' amit nèka kakalèrowan. Karena isti'la dâ' ka hakka orèng, wah, naè' dâ' ka kajuna orèng, mano', potong dâ' remma bân laèn samacem. Nèka kodhu amit. Kèng mon la èkala' nèka dhing dhibi'. Nèka dhing dhibi'. Kecuali naè' akadhi ka'dinto la ècangghi' buru, ollè maridho, la biyasa orèng karokènan. Nèka ta' ponapa, makè ta' amit. La biyasa orèng ka'dinto naè' ka, mon è Madhurâ nèka kong-langkong è kantowan nèka la tadâ' orèng manglo polana ngala' mano' ka attas nèka. Sapango' nèka ghuna tao nèka. Mangkana ka'dinto èdhâbuwâghi. "Walau waqa'a saidun au asyasya fi milkihi," yakni asarang. Napa asarang? Alèbun. Alèbun ka'dinto. È dâlem mèlèkka orèng, otabâ bânnè mèlèkka dhibi', kèng parpang ènjhâm abâ', bâdâ orèng ngènjhâm mobil dhing orèng, èsabâ' pas ètellorè anu. Nèka èangghep dhing dhibi'. Otabâ ngènjhâm, parpang ngènjhâm pas ètellorè. Bâdâ orèng kok ngènjhâm tanana ra èkalako, pas bâdâ tellorra. Nèka èangghep dhing mèlèkka. Maka ka'dinto la yamlikhu, orèng nèka ta' ngaandi' dâ' ka bhârâng ka'dinto. Lo' ngaandi' dâ' ka bhârâng ka'dinto, contona tellor, budhu'eng farokh, budhu'eng mano', bân laèn samacem, ka'dinto lo' ngaandi'. Dhâddhi, mon dâ' nèka, mon tadâ' ngaandi', fahuwa ahaqqu min. Tapè orèng nèka lebbi berhak. Falaisa li ghairihi akhdhuhu bi ghairi idznihi. Orèng laèn ta' ollè ngala' tanpa mènta idin ka orèng ghellâ'. Lakin, idza akhadhahu, mon orèng laèn ngala' ta' amit, malakahu, orèng nèka ngaandi'. Orèng nèka ngaandi'. Dhâddhi kodhu amit karena nèka dhing tanana orèng, coma manabi ollè maridho bân laèn samacem, nèka ta' masalah. Sè nomer dua, kecuali lakar khusus kaangghuy mèghâ' kadhing nèka. Contona kèng èyan madhibi' nyabâ' tanem. Apa nyabâ' tanem jhâ' kala' ghighir orèng. Akadhi jhughân termasuk sarang burung, neng Pontianak sarang burung. Bhender nèka entar mangkat, tapè kan èghâbâyyaghi khusus, maka ka'dinto dhing sè aghâbây. Ta' bisa, wah, oh, jhâ' mano' adâ' sè andi' kè. Mangkana èkoca'aghi neng è ka'dinto, "Walau farokha thairun aw bada fi ardin li rajulin fahuwa lil akhid," dhing sè andi', dhing sè ngala', "illa idza hayya'a ardahu lidzalik," kecuali bhumè nèka la khususaghi kaangghuy mèghâ' nga' nèka.